Hayrola kızım, daha yatmadın mı sen? Nen var Zehra, hasta mısın? Bilmiyorum baba. Belki. Seni hiç böyle durgun görmemiştim. Her zaman neşeliydin. Yorgunum baba. Yıllardır kayıp bir şey arıyormuşum ben. Neyi? Kendimi. Ama bulmakta geç kaldım galiba. Hayatta geç diye bir şey yoktur yavrum. Doğru yoldasın. Bir gün iyiyi, gerçek güzeli seçeceğini biliyordum. Baba. Babacığım. Seni de yeni anladım. Kupon bir arabadır hanımefendi. İnanın ki Türkiye'de eşi yoktur. Hadi geç bakalım direksiyona. Sevdim dersen aldım gitti. Daha önce ata binmiş olduğunuz hemen anlaşılıyor Zehra Hanım. Çok iyi bir binici olacağınıza inanıyorum. Teşekkür ederim. Bunlar şampiyonların resimleri mi? Evet. Geçmiş en iyi biniciydi. Ama nasıl düştü o gün hala şaşıyorum. Düştü mü? Evet, feci bir düşüş. Sonra? Sonrası acı bir hikaye. Kazadan sonra uzun süre hastanede kaldı. Şimdi? Çoktan çıktı. Ama kör olma tehlikesiyle. Kör mü? Doktorlar en geç bir yıl sonra kör olacağını söylediler Murat'a. Uzun süredir ortalarda yok. Şimdi at sahaları da, müzik alemi de büyük bir kıymetin eksikliği içinde. Görüyorsun. Peki az önceki halin, o kitap? Ne olmuş kitaba? Saklama artık. Benim için kendinden uzaklaştırdığını biliyorum. Kazayı, doktorların sözünü, her şeyi biliyorum. Ben aslında karanlığa, yokluğa mahkum bir insanım. Renkleri, çizgileri, gün ışığını... Sonra
En mühimi seni kaybedeceğim. Bunları da biliyor musun? Beni kaybetmeyeceksin Murat. Dünyayı benim gözlerimle seyredecek. Beni her an yanında bulacaksın. Buraya iki dünya bir araya gelse senden ayrılmayacağımı söylemeye geldim. Bıkarsın bir gün. Hayır. Hayır sensin. Yaşamak sensin. Dönülmez bir yola giriyor. Birlikte giriyoruz ama. Seviyorum seni. Seviyorum. Ben de. Ben de seviyorum. Nefes aldığımda seni çekiyorum içime. Buradayken çiçek yeresinin kokunu arıyorum. Seninle varım, seninle yaşıyorum. Yuvamızda yaşayacak Murat'ım. Yuvamız? Dünya durdukça.